You're a killer. You know? You are a man of action. You do not sit on couches. You take scores. You're back, man. We are back. All right? All we gotta go do is bust out Brad, and then we're golden, man. Franklin, he makes us multicultural. Lester makes it cyber. We're like modern America. We just get ourselves a gay friend. Bam! No, it's not it. I got money. It just makes you miserable. I want to make movies. Great. It's great. And so where exactly does this leave me in the second act of your life? We're going to do this last big job, and then we're going to dissolve the partnership. This is not a game to me, all right? This is a fucking way of life. I got a fucking family. Yeah, well, I got nothing. No one gives a fuck about me. I do. Oh, fuck you. I saw your grave. I mourned you. And then it turns out that everything I fucking thought about you was wrong. Everything. You're not dead, and you're not a man. Well, what the fuck are you? I'm your fucking nightmare! Yeah, enough with your goddamn threats! Let me just ask you something. All right, something I've been thinking about. Up in North Yankton, exactly who was buried in your place? I never gave it any thought. You know what I'm thinking? I had no clue. You treacherous piece of shit! You're fucking dead! You're fucking dead! Oh, fuck. Trevor! Hey! T! Ah, great! Quelli sei un'auto. No, è un yksi auto. Sale. Fuck you! Hey, come on, where you going? You know where I'm going, fuck you! You don't need to go all the way to North Yankton to find out what I can tell you over a couple beers back in my house. Come on, we'll order pizza. Fuck you! Fuck your pizza, fuck everything it stands for! This is insanity! Oh, no. No, it's clear and reason thought. Finally. Stop your car. Come on. Come back. We'll talk. Oh, I'm not gonna listen to another one of your lies. Hey, I'll lay it all out for you. Everything. Just stop the car. Turn around. I'm going up there to see it for myself. You'll be disappointed. Oh, I'll be something. It'll be an anticlimax. The grave's empty. Just a bag of sand, something like that. Just smoke and mirrors. Oh, the lies! How do you do it, man? The game is up! I'm trying to save you a trip. You've done me enough favors, buddy, all right? Save your fucking breath! Trevor, come on! Fuck you, Michael! Soon enough, I will. Shit! Unbelievable! Holy shit! I'm carrying a bunch of sweet nothings in my pocket! Special Agent Norton. Shit. Davey. Shit, he knows. I think he knows. What? Who? Think. Shit. Shit, how? I don't know how. He used his head. But does he know? Does he know at all? Hey, he's on his way up to Ludendorff to confirm his suspicions. Shit. Then what? Then who fucking knows what? I don't know. I'm gonna go see if I can reason with him. I come, but I... Yeah, don't worry about it. This is between me and him. Besides, if it goes wrong up there, I'm sure you ain't far down his list. That's good to know. What the? Is that a wheel? Oh! Oh! Minnes mä nyt mennä? Lentokentällä. Aina vaan lentokenttä. Kentällä ollaan, aika lähellä. Mä en yhtään tiedä, mitä me täällä tehdään.
tulla tätä tehtävää tekemään. Sieltä. Sieltä kohde onkin. Tai määränpää siis. Näkyy vähän kiertää. Väitän ne alas piti mennä. Tasanteita niin paljon. Laitetaan GPS. Ei. Ei tästä siis. Näyttyy varmaan tän yksi. Tästä. Näin. No niin. Lentokentältä vähän tämmösiä sokkelosia paikkoja. No niin. Mitäs täällä? Parkkipaikalle näkyy jo. Miks sen vaihtui tän paikkaan? Sisäänkäyty. Mitäs täällä? Ehkä sisälle. Vai? Ei kyllä se varmaan tarkoittaa, että sisälle. Okay. Täällä kentän sisällä on ollut. Mielenkiintoista. Rakentaaks täällä? Okei. Okei, ja täällä sisällä varmaan. Kai me nyt lennolle ollaan menossa. Kaikki kunnossa. Siis mitä tässä oikein pitää? Siis... Puhuiko se toisesta kerroksesta vai? Onko täällä portaat jossain? Tänne ei pääse. Pääsis vaan hissiin. En. Vähän kujalla. Tuossa on portaat alas. Mä ymmärrän, että meidän pitää mennä ylöspäin, eikä alaspäin. Ajatellaan metrolle. Wow. Mä edelleenkään tiiä, onks mä nyt tähän eksynyt. Time was. A brother used to know to trust around here. Not no more. Mielenkiintoista, mutta joo, tää on metro, mutta... Varmaan tänne pitää nyt tulla. Minnekö tässä pitää nyt mennä? Okei, tää on ollut niin tuppa video kyllä, että ei siinä mitään tapahtunut. Tämä on ollut tämmöstä sekoa luonut. Täällä on riehuma. Okei, ehkä ilmeisesti ei sit täällä. Kyllä mä väärästä ovesta nyt. Vai joka se... Se jutu ohje kahteen kertaan. Ei mitään. Niin kuin tässä. Onko sitten jossain ylempänä? Katsotaan mitä täältä sanoo. Go to the second level terminal entrance. Okei, okay, täällä on kaksi sisäänkäyntiä. Eikä kerros ylempänä. Where you headed, homie? Oops.